Timor-Leste organiza konkursu nasionál ba aptidaun virtuál tinan 2021 atu prepara Timor-Leste ba konkursu abilidade rejionál no mundiál. Abertura konkursu nasionál ba aptidaun virtuál ne'e loke ofisiál husi Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku MKE, Joaquim Amaral, iha Sentru Formasaun Polísia Comoro, Dili, segunda-feira semana ne'e. Konkursu ne'e partisipa husi sentru formasaun lima, kompostu husi Sentru Formasaun Profisionál Tibar, Becora, Dom Bosco Comoro, Fatumaka no Salele. Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku MKE, Joaquim Amaral hateten, kompetisaun nasionál ba aptidaun virtuál ba dala hitu ne'e hanesan oportunidade ba joven sira hatudu sira-nia talentu no kapasidade prátika. Kompetisaun nasionál aptidaun 2021 ne'e ba dala hitu, ne'ebé dala ida tan atu hanesan oportunidade ba iha ita-nia joven sira atu bele aproveita hatudu sira-nia talenta, hatudu sira-nia kapasidade katak formasaun ne'ebé sira hetan iha sentru formasaun sira-ne'e, sira bele kualifikadu ona atu bele tama iha merkadu de traballu, atu kompete ho traballadór sira husi rai liur, husi nasionál, husi internasionál. Ne'ebé ha'u hanoin oportunidade ne'ebé la'ós de'it atu loke kompetisaun nasionál ba aptidaun, maibé mós iha mós oportunidade atu imi mós hanesan órgaun reguladór ba iha sentru formasaun sira, fó mós sertifikadu ba iha sentru formasaun sira, nune'e mós formadór sira. Entretantu, Amandi Lívio Borges Belo, prezidente komisaun organizadora hatutan, konkursu nasionál ba aptidaun tinan 2021 ne'e hala'o dala hitu ona, foka liu ba área konstrusaun sivíl hanesan pedreiru, kanalizasaun, soldadu, eletrisidade no karpintaria. Atividade ohin ita hala'o, hanesan mensiona, ita-nia konkursu nasionál ba aptidaun 2021, ba dala hitu nian ne'ebé ita hala'o iha tinan ida-ne'e. Konkursu ida-ne'e ita sei foka ba iha área konstrusaun sivíl, ne'ebé mak inklui iha pedreiru, kanalizasaun, soldadura, eletrisidade no karpintaria. Iha konkursu ida-ne'e sei partisipa husi sentru formasaun lima, rua iha munisípiu Suai no mós iha Baucau, rua iha Dili, no ida ita pertense ba Likisá. Ne'e mak Sentru Nasionál Formasaun Empregu, Formasaun Profisionál iha Tibar. Konkursu ida-ne'e ita halo, hanesan mensiona katak, ita-nia konkursu ida-ne'e ita halo entre sentru sira, maibé la'ós entre sentru mak kompete, maibé sira kompete hasoru padraun servisu indústria nian. Ne'ebé maka iha Timor-Leste, no mós ba rai liur. Partisipante sira husi formasaun APAK nian no komisaun husi Ázia Pasífiku atu haree kona-ba sertifikasaun no akreditasaun ba sentru sira ne'ebé hakarak inklina atu sai padraun internasionál ba APAK nian. Reportajen Cidália Sombai, Celestina Falo, Televizaun Timor Post.